Takarjala amchaini Khertor kamini takhuk Ponjit Debbarma bo Hyderabad o samung khlaina hinwi thamani nukhung tei kisa swk aji phaidi mano hinwi thamani bo train o bo lama chokha. Tabuk bo nukhungni borok ta uanajak bini bihik song aswk nukhung kaham khe choli thana hinwi tongmani waisa phuru se Jomui Jola Poya kamini Pusrai Debbarma train bai pherjak thwimani haino hai chini Tiprasa bosong omo hai omo hai wngphiyokha. Screen o account number rijak tei mobile number rijak, lukurok kisa borokno kisa chubadi. Borok tamo saka, boni khukni norok khlaimano. Nai tongdi Joyakari Bwkha TV news channel o. Mongol phung nokhor hai khe ang Mongol dini bono call khai horo. Nwng nogo soi kya, nwng sok pai kya hinwi hino. Nwng tabuk boro, hingke ang mama song oro. O mama thwinai nogo ta. Oro hinwi sao. Hingke omoni pore hingke ang bono call khaima, call se maliya. Abo jekhe call maya mang, call maya mang, call maya mang. Ang iko ani babuno kwcharkha. Ani bwkrano ta. Babu, chini nongle phone bo receive khaiya. Boro bo thangkha, boro bo chakha. Ang le sai maliya. Bono bo sai mansinai hinwi ang babuno sakha ta. Bo swngkhe boro sinai hinwi hino babu bo. Chwngbo siyano ta hinwi. Hingke tamni bagwi thang bo? Bo hingke tam bagwi thang omo bolte no bo sao, ang o Tripura o samung khaisai maya. Bo emni khe samung khaisai maya no. Agi thangjak da? Agi thangjak ya. Tabukno first? Tabukno first. Hingke bono ang sakha, nwng first thangjak hingke, nwng sibo siya phai phai hingke, nwng flight bai thani thana khe, flight bai hingke satung bai sogwi o. Train bai hingke le tabuk ajkal o bo bwtharjak lai o, twma twma wng o hinwi khwnai tongo. Omo bagwi ang bono mana khai o, ta thani hinwi. Ta thani hinwi mana khai se fridge sarjak bokhok pai lai kha. Fridge phalani hinwi bo. Hingke ang phalewi de bono ang narwk mano hinwi ang uansugwi bono mana khaimani ta. Bo to bo nokhorwi phaio ta ani nokni. Ani nokni nokhorwi ang bo omo hai khe thangkha ang bono kisa mana khai narwk mano khaio ta. Tabuk je nini sai je thwimani le nwng mane bomo hai khaka, mane buida yak rwkha na khe sak sak dong khna. Ang uansukmani hingke bo je ano saharo ani sori ayung muyung wng tongkha. Ang le tamjani wngkha sachi mara sori ayung muyung wng tongkha hinwi sao. Hingke bini sori ayung muyung bo ang abo doto bo nugwi tongo, bortoman bini sori ayung muyung wngo. Ayung muyung wngwi no bo chwng o nogo tong malaiya thanglaio ayung bo. Bo nogo horni 12ta 1ta khe nog nokhoro. Eko babu sai mano. Chwng dol dol khe se ma bono duty ri mali laio ta. Hingke omo haino wngkha na hinwi ang bo uansugo ta bini sori ayung muyung bai wngma bai khe train bo sulu khe thangkho. Ta aphuru bakhlai khe na bini sori ayung muyung bai. Kusu kusu bo wngkha na, mai bo chajak ni bai, bokhorok bo, mane bokhorok bo mihim kha na. Omo bagwi kwlai mankha na hinwi ang uansugo ta. Tabuk lukurokno nwng nini saini bagwi nwng tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno hwnkhe ang belai belai khe hambai mario lukurokno. Tamoni bagwi ba ani bwsaino tubunani bagwi. Ani bwsaino ang tubuwi mwkhang naisigwi phano ang hor mari kha khe ani bwkha aswk susto wngo. Ang wngthungna lukurokno koio ta. Ani emni bwsaini bumung tamo? Ponjit Debbarma. Ponjit Debbarma. Bo nini bumung khe? Ani bumung Mira Debbarma. Emni nini saini umor bwswk rok wngkha na? Ani saini umor 30, 35, 30 rok wngkha na. 30, 35 rok. Hwnkhe nokni bwsarok le khoroksa tong? Bwsa hwnkhe to khoroknwi. Khoroknwi tong. Chwla masa, bwrwi masa. Kono walaimung rok kwrwi na? Walaima to nukhung khakhe to kisa misa ba ma walaima. Somani bipor jora walaio. Walaima kha. Somani bipor jora walaio. Hai bono nokhorma hwnkhe Sombar, Mongolbar ni phungo nokhoro. Mongolbar ni. Hwnkhe walai tini kono mane kotor to Walaimani kotor to kunu patimung kwrwi. Kisa misa halaio, kisa misa salaio. Omo hisang ni hwnkhe kisa misa ma bulainai ma toklainai. Nukhung khaka hwnkhe ba. Haiphano bwrwi hamjakmani chwla hamjakmani thani khe kwrwi. Kwrwi na? Ani bo kwrwi, bini bo kwrwi. Omo kha. Kebo bai dusman bo kwrwi bo? Bini bo bai kebo dusman kwrwi. Hwnkhe kamini bumung? Kamini bumung Takarjala Khera Thago. Khera Thago.